Goeiedag kijkers, dit is Kulturu TV Live. Mijn naam is Valentino Landveld. Tidewa apuam chitaki nangading dakloze, de man review aan de mening omtrent zaken sa ipsa en rechtsa de ap ook toe. Ondanks de na dakloze, de man review aan de mening, sana de bevinding en de man E4 schreef ook toe verlaten. Dus blijf te kijken, wij komen zo terug. Wil jij werken als verzorgende medewerker of huishoudelijk hulp? Heb jij niveau 1, 2 en 3? Schroom dan niet en mail je cv naar info@bernadettazorg.nl. Naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn school. Het is een staatsbezoek. De belangen van Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 880-2940. Tot dan. Oké, middag. Ja, uding gesprek nanga? Anil Kumar gaya daar. Oké, je benader Kulturu TV en asane waka unulik dakloze u abumene ook toe, want tak ook toe sana u bevinding voor de sanisa epsa. En ano alaman sa kota pa strati na drugsverslaafde. Trawang na wegens huissituatie de man belanden ja so. Sana de probleem sa FN presi tussen unu dakloze. Sana presipuno, we hebben niet op straat voor leven en zo. Bepalemang, sa we dit op straat ja una ano swear voor op drugsverslaaf op zo. Uno op een presipu srebi pa uka onde en zo. Kondre ne trailik pa uwani. Ta, pobe de na leke weka straat. Ube kango wasi ube kan nyawan brede wa moi fayate ube kasribe ube met latu khaswit latur be de sekte fa latur acteur gekomen hoe gaan we daar zijn ome mai waka jata pastrati ano saplefen no astrati manade mi efirengi alas maja efiren hoe kan o anso overleven e voor 12 etaki ab bigi presi gunu fukotang pa ka nga presi fu e voor 12 Amenya mamuni puno tak ay je ga eten van uno sak je gunu yang tak kidat na hari uno kong sabi do nya ko amatek omemoni pu braswek bravo tek omeni fu moni fu bravo no amasa yep uno lek shwe forja bravo no amasa yep uno bravo no ashi uno so bravo gama bena 20 tusu es sabena fertek dus bij money fu yep unu ja fu kan deso fu unu lek sweer lek unu tap straat unu mag go in ton fu en zo is op sana sap zijde unu mor ide werita bigi basi die sitak de sweer voor het ogri na de sana te na reality de mai de sana ablet me no amate me wiki war extra slap hier plus amaka jamisrip op straat sabi to amlat me firengi alaman no apurdu tapastrati ab minoro ko mino nyanda la fur mingo furu amino wango furu mino wand me president Aden bede wa mo shootma amlat amalat no man sabele unu up ta ena so umdo sabi to ma me emene ala sandire oli dire ayu dire kono fluk dire ala san luku abab prat ombe sangi demang baika mulon pat patra presiden baka mulon pat nang ito ande baika ra presida pe Ifram Sonny Poy prat ala sangi demang dapat dapoka unu lek shwefort next une fente man one part safe tande portal Golgate next une fente demang one packet strip une fente demang mimang ap one chimoni fu enfolat Spanish for big the manya edri isa olang away de tapas trama na slipper lukuya na slipper me pai me hostel ja me crier me lukuf mi moni ala de ma futole sur lo famille of min abdisi el kada ek mutir hostel ala de me sukumitri prede lukuya ala de me wen nachas pokali bali pijayo ala sandire amasas dona peto ma fama wani me kama me kwa biki presi punu kango tam amlat unu konchi so achteruit
Next una moro fanudo. Bekama me kwam presi kuno. Me kukot gotang. Tramai dry de ton. Tramai do so. Tramai do so. São gusto. Bisreb no madu next. Bis de mai dry ton. Samim takanda ma. Angre kire ma. Ik kan niet doen ook. Salemado amoni. Salemado ng amoni. Amoni ko hindi masaka. Brunswick adin. Anadin. Brunswick. Bravo. Salemado amoni. Damay saruno. No amane saruni na life. Somos do. Go furo. Luko me criminalide. Spare mai broko wikri. Onplof. Do me ogri da pena kondreja. Anda da mai firam da ma fi fiti e sorgu. Sapado. Ala sandiri. So me batranya oli. Pe si fota kolu. Pe oli bak alibia. 1 kilo sukru omene. Me batrasu. Pe 6 kolu. Deno ter pampers. Deno ter chini ol. Deno ter ajinamoto. Deno ter masala. Deno ter omesa sai koberina kondreya. Ome contenere konja ina Suriname. Uno malibile fa wan libi. Mek ama take uno tak me kamadra a kondrebu. Amlat mi bede wan ex-soldier militair. Ala mi sa ala de watra. Ala mi bede ina olok i tuen takto. Mi bede in soldier. Ex-militair fu bauta. Mina man sa mi yan Scott. Mi de tapamata ja mi de tapasrati. Kluko ya. Oké, sana aride mekti de you tron da close. Sang na aride takti de you benader ja je srif tapastrati te ke tapastrati. Sede mi be konta pastrati ame mi ma be de wa pina bo mina family kaya dar. My mother, my tante, Rosa bla Rosa Michael na family kaya dar. Ma ses chimboy te de mi magron ko potuna internet uno sap no wa family puno. So dan isi mi konta pastrati mina bla on the tafuli en so next ikapi. On that mi bede wan chimboy mi ba apnegi sana nga fo brada nooit mi aksi mi sama pretinya en so amla alte mi be foro mi be du ogre ka do be basker mi papa le sa sami no be do nooit mi go in on ton live me begi wans ma amla ni man weet wie is een zwerver is ano alas ma se is een zwerver you know sa aman kong tapastrat so le mi na lakan. Ik heb niet aan de borst. Next minute heb ik mijn familie overleefd. Oké, en lek laatste alla soort samo actie. Sana je woord naar de president toe. Sang naar de wensen voor de daklozen. Kan de je voor een woordje geven alle den daklozen? Sana mamus di na daklozen dan mame kwam bigi presi kuno. Ab de man ma guna moni. Ab de man adin nga president na gun ana adin shari. Brunswick nga de mano maguna amoni fu me kwam bigi kabau. Una ap bigi moni fanuri na kondreya. Wa bustong, wa smenti fanuru. Da utek ala de shwefer da ugo me ka presi ko tanda pe wa para presi pe wis para. Bukan ko tang. Dami e kontro ala de man te bigi basi by ala de roko sango uno. Da ugo me ke da bigi ala de man amda ala de man kijk daar. On het balkon, alle mensen slapen op de straat. Wou ka vieren mi kado yo. Wou vieren mi brada. Afama kuno amoni wa piki moni. Amana flange gimi, amana gimi, amam lange kantoro. Do me kwam bigi wa moet persil. Pukan gotang. Ik moet water hebben. Talek temik ba. Roko ik salasi. Temik we pamo drink water. Pamo drink te. Famo drinte, famo nya brede, famo libe. Ik moet gaan baden. Mi was mi balken shot. Ik moet kleren hebben. Ik moet dat hebben. Kijk, later is achteruit gekomen. Zou mij doen en gaan money voor later daklozen. Je kan niet daar gaan baden, solliciteren mij water, suiker, water drinken. Brood met blanco brood. Hoe ga je dat eten? Hoe ga ik, hoe kan liba kondreja man? Unulik zo. Alama se shita kama na walaw man. Alama apwan kon hay. Alama apwan chin farsan se de manko. Luko mine play no wama in president era. Luko shanto kinawama sa me priti gama. Minawa urustani luko ya. Minawa urustani le kama. Megdema join unu mekute chin frey. Anat una malibi somoro lekpa uan tapa model.
Oké, wogi grantangi, tak ibewang, doe uw mening via Kulturu TV. Zo kijkers, dit was Kulturu TV live. We zijn aan het eind gekomen. Vergeet niet, abonneer, subscribe op ons YouTube channel. En volg ons op Facebook, TikTok en Instagram. Hoe jullie de uitspraken van Brada en Ushitak Abrada verhit. De man nog maar overleven moro tapastrati, dus Abrada gi een mening. Tot de volgende keer. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een rat. Wambari Teana, wogo luku na Kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Kulturu Nyusu, pas te vas stratis respuntu. Unde baniu, sa def arkina nieuw. Kulturu Nyusu, pas te vas stratis respuntu. Suriname zo een hele clan, maar go dep die hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang. Tak wesre kama masranang, beno wan soma, no abif kwari, no abif sari. Yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idol in distance of enemies. Dambotaki on the right place, different colors, one stage. Go, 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 be alo vegro, be wela fu antai gesta kaigo, be korosi nanga take blow. Yeah, be horde gia pina follow, be descapudi esijano wolo, be te graide ne juki anga dolo, kondai go follow. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. We go diki diki, unegwa so manen sa bigi bigi. No. We go aksa for luck if the loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie, zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk tapaling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want United zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we die almighty thanks en praise tak. Tak in de wiki nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijf je overweeg dat. Ja, had je eens steken in je keelgat. Piet Quadoro misgat, want je weet dat. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Kulturu TV, be anyu sunele. Kulturu TV, privilege. Ranang saisa, alas my bari. Kulturu.com na anyu suwechari. No fake, no joke, ja anyu su prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyu su nesari, wai begin te wan klari. Subscribe en share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapastrati, kakwang ai kragi. U de borei dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe a babo wijs dwing. Dat hoe ka verwijs ding. Kon a beleid a probleem van volk na de stijging. Dat bek wet a mita volk voor de ta eis ding. Want hoe power ik kom a voor de kotjes geen ding. En hoe goed op de ving. Tijd voor iets nieuws, go look op je nieuws.
Kulturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkinaniu. Kulturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.